สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ aˉ k'o loꞈ la leh le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh a, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ, awˬ bon te leh le a ciˉ k'awꞈ htoꞈ laˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, aˉ meh haˉ htaˇ hk'e le maˇ kaˇ kaˇ-e te leh tawˇ yaw k'ai ve law k'o, le awˬ bon maˇ g'a naˉ. Hk'e k'o, loꞈ la leh awˬ g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ, awˬ bon te leh le a ciˉ htoꞈ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve le a ciˉ htoꞈ laˇ mehˍ. Le awˬ viˉ paˍ ca mvuhˇ le YouTube hpawˇ law k'o teˇ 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 ceˇ kaˇ daꞈ chehˇ-aw tehꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Le na piˇ ve hk'aˇ suh k'awꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. A loˬ, zuhꞈ meuˇ kaꞈ geuꞈ a le, yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ yeˬ sehˆ sehˆ g'aw te laˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ e ve mehˍ. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw kaꞈ mvuhˇ yeˬ le sehˆ sehˆ g'aw te laˬ leh awˬ mvuhˇ hpeuꞈ e ve mehˍ. Laˬ jaˇ ve awˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, nuˉ awˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Ceˇ maiˍ venˇ tuˉ k'o hk'e taw taw maˇ laˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ kaꞈ le shaˍ teˇ shaˍ g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui law k'o, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ kaꞈ biˇ siˆ leh awˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ le teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ k'ai chehˇ awˬ ve mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le, peuˬ laˉ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ a ve, yehˬ shaw suhˆ mawˇ g'awˆ gu kaꞈ maˇ peuˬ heꞈ ve ceˇ le. Iˉ kaˆ peuˬ laˉ ve teˇ suhˉ iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la leh le iˉ kaˆ htuꞈ a ve luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ a ve kaꞈ le gu kaꞈ maˇ peuˬ heꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ gaˬ la-o law mehˍ le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ ceh tiˉ maˇ heˆ le, Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ yoˬ mehˍ. Mehˍ sehˉ-oˬ kaꞈ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ htuꞈ chehˇ ve, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve, nawˬ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ, peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le iˉ kaˆ, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ biˇ siˆ yaꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ kaˬ le le kaꞈ, chi teˇ pawˆ le, teˇ pawˆ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ awˬ lawn k'o, peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ chaw naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ le luˉ yaꞈ la ve chaw le naˉ awˬ na awˬ ce daˇ awˬ meh tehˉ hpawˇ le meuˇ paˍ hpawˇ ve iˉ kaˆ, meuˇ faˉ hpawˇ ve iˉ kaˆ naˉ le. Hk'e k'o, luˉ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ le htiˇ ehˍ naˍ piˇ g'uiˬ hk'aw maˇ loꞈ la le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o, iˉ kaˆ nawˬ na hpawˇ laˬ ve law k'o le nawˬ hkui aˬ mehˇ ngaˇ k'oˆ ve iˉ kaˆ tawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ loꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh k'awꞈ yaꞈ la ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le iˉ kaˆ tawˇ kuiˬ hkui aˬ mehˇ ngaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ biˇ ve htaꞈ pa taw le biˇ leh seˆ kaꞈ seˆ oˬ ve naˉ le iˉ kaˆ biˇ seˆ ve htaꞈ pa taw, hkui aˬ mehˇ ngaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ nawˬ awˬ na awˬ le ce daˇ awˬ meh tehˉ g'uiˬ iˉ kaˆ hehˆ puiˉ hk'aw lo yaꞈ la ve teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ pawˆ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ yaꞈ la taˍ ve iˉ kaˆ chi teˇ hpaˍ lehˬ, peuˬ laˇ ve teˇ pawˆ aꞈ kehˉ kaꞈ yaꞈ la vaiˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ yaꞈ la vaiˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, iˉ kaˆ kaꞈ naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ kaꞈ taˆ la vaiˇ jaˇ leh iˉ kaˆ kaꞈ peuˬ laˇ ve teˇ pawˆ aꞈ kehˉ le luˉ yaꞈ la maˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ k'awꞈ yaꞈ la ve chi lehˬ, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ aꞈ kehˉ le iˉ kaˆ maˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu hehˇ leh faꞈ loˬ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ puiˉ ceˇ mehˍ le nawˬ awˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ, ce daˇ oˇ hpawˇ maˇ k'oˆ le meh tehˉ hpawˇ te leh kaꞈ nawˬ naˍ kuˉ lawˬ hk'aˇ suh ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ meuˇ saꞈ hpawˇ kaꞈ te leh laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ nyiˇ sehˆ nyi mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ laˇ ve chaw, ceˇ haiˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ceˇ maˬ le, hpaˍ yaˇ oˇ hpawˇ kaꞈ laiˉ caˇ vaꞈ k'ai ve mehˍ. Hk'e k'o, nawˬ awˬ le ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ taˍ chi liꞈ paˉ awˬ kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ ve yoˬ. A loˬ, cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o iˉ kaˆ yaꞈ e kuiˬ maˇ cawˬ law mehˍ le. Teˇ yanˇ law k'o, le ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o kaꞈ, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o iˉ kaˆ le g'a ga chawꞈ laˇ tuˬ ve awˬ gui maˇ maˇ ve naˉ le oˇ hk'e hpehꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o lehˬ iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve, nyi nehˆ te leh iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve, hk'e k'o nehˬ kuiˬ awˬ ti le lawˬ k'aˉ lonˉ le meh sehˉ g'uiˬ law k'o kaꞈ ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve te veu laˇ leh le nawˬ meh sehˉ awˬ ce la ve yoˬ le. Hk'e k'o, meh sehˉ hpawˇ law k'o kaꞈ iˉ kaˆ teˇ pawˆ k'awꞈ htuꞈ ve yoˬ. Chaw kaꞈ g'a k'awꞈ hpaw tawˆ la oˬ mehˍ le chi teˇ hkui. Laiˉ kaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, miˬ paˆ ve le miˬguiˬ yawˇ ce la ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ gu hehˇ leh faꞈ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, naˍ piˇ g'uiˬ kaꞈ iˉ kaˆ uiˍ jaˇ oˬ mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ le. Hk'e k'o, shehˍ k'aw hkui oˇ paˇ awˬ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ nyiˇ naˍ liꞈ hk'e htaˇ gaˬ laˇ k'o lehˬ, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ lehˬ le, chi teˇ pawˆ lehˬ peuˬ laˇ ve teˇ pawˆ aꞈ kehˉ iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la ve maˇ ve htaꞈ pa taw le, awˇ meˆ k'awˇ chi ngaˇ hk'a gaˬ taˆ la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e heˆ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ sa taˇ laiˉ taw g'a k'oˆ maˍ laˇ k'ai peuˬ le awˬ lawn k'o, hkiˇ jaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve maˇ k'oˆ, ceˇ haiˇ hpawˇ meh sehˉ awˬ hpawˇ kaꞈ le, hkiˇ jaˇ mehˍ. Iˉ kaˆ heh jaˇ law ceˇ meh sehˉ g'uiˬ kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ dawˇ kaꞈ heh jaˇ ceˇ. Le hk'e k'o haˉ hpaw tawˆ la k'oˆ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui iˉ kaˆ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ naˉ jaˇ ve awˬ te teˇ hpaˍ law k'o haˉ hpaw tawˆ la ceˇ. A loˬ, saw suhˆ ve daꞈ kehˬ tuˬ te ve kaꞈ maˇ peuˬ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ teˇ pawˆ k'awꞈ la oˬ mehˍ. Kawˆ jaˇ le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, a loˬ, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ te kaꞈ iˉ kaˆ luˉ baˬ poˬ ceˇ le. G'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ le cawˬ hk'awꞈ paˇ oˬ. Awˬ hkeh teˇ pawˆ lehˬ sa taˇ awˬ hk'aw lo teˇ lawˬ peuˬ teˇ lawˬ taˍ loꞈ e yoˬ mehˍ. Awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh choˬ paˉ oˇ paˉ lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ tawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui g'aꞈ mi leh gu hehˇ gu faˍ g'a taˇ tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpawˇ haꞈ yuˬ mehˍ. Teˇ yanˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ yaꞈ la chehˇ awˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le neˇ hui gu hehˇ gu faˍ g'a taˇ tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpawˇ haꞈ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ le suhˉ peuˬ 3 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ suhˉ peuˬ 3 nyi yoˬ. 10 ha pa, October ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ 3 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Lehˬ awˬ ceuˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh le 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui teˇ geh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo htawˇ nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ hpawˇ lehˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page awˬ hk'aw lo le Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ, YouTube hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ awˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh le teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Lehˬ awˬ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn peu te lawˬ le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve hk'aˇ suh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ heˆ law mehˍ. Le chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ heˆ law mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ tuˬ ve kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ sheˍ mehˍ. Le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ hpawˇ kaꞈ g'a gu hehˇ g'a gu faˍ cawˇ ve lawˬ. Le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ jaˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu hehˇ gu faˍ g'a taˇ tuˬ awˬ pon naˉ le sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ ceˇ mehˍ. Leh le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ taˍ ve le yaꞈ nyi ha pa suhˉ 3 nyi taˍ leh le 9 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le ha pa suhˉ 3 nyi taˍ leh 9 nyi hk'a gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le mvuhˇ yeˬ chi a ciˉ cawˬ maˇ ve lehˬ le yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ ve law k'o, le teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve kaꞈ le yaꞈ nyi laˬ jaˇ law k'o, shawˉ pawˍ tuˉ k'o le a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law le teˇ ha ve aꞈ 60% behˇ hoˆ taˍ heˆ law mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve awˬ te lehˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย ตาก leh กำแพงเพชร teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ heˆ law mehˍ le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve le miˬ paˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le เชียงใหม่ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ, เชียงราย hpawˇ maˇ k'oˆ le พะเยา hpawˇ te leh kaꞈ le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le iˉ kaˆ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ luˉ loꞈ la chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve naˉ le miˬguiˬ le awˬ ha htaꞈ nyi a nyi sheˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi nyiˉ ehˍ ve chi awˬ jaˇ oˬ ve chi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve aꞈ cawˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ law mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ nyi cawˬ maˇ jaˇ ve law le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyiˉ ehˍ ve awˬ ha tawˆ a ve chi teˇ hpaˍ awˬ te awˬ hk'aw lo lehˬ เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน hpawˇ k'ai ve yoˬ le. Hk'e te leh mvuhˇ จังหวัด ตาก hpawˇ hk'a gaˬ naˉ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve awˬ te hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ nyiˉ ehˍ te a ve chi lehˬ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh shiˉ ehˍ ve law k'o kaꞈ cawˬ k'oˆ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyiˉ ehˍ ve hk'e taw taw maˇ jaˇ naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh le oˇ paˆ k'awꞈ k'ai ve law k'o, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve hk'aˇ suh nyi ve law k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ chi lehˬ le chi teˇ chi ha pa peuˬ la hpawˇ law k'o le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma taˍ loꞈ la leh le awˬ meuˇ awˬ meuˇ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le cawˬ hk'awꞈ paˉ oˬ lehˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ le kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. A nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ jawˬ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le mvuhˇ cha g'a chiˇ k'o tsuhˇ jaˇ leh haw kaꞈ haw jaˇ, haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le chaw kaꞈ haw suh ve kaꞈ cawˬ ve le cawˬ hk'awꞈ paˉ oˬ lehˬ. Hk'e te leh teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ g'a k'aw la k'oˆ laˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le chaw kaꞈ iˉ kaˆ luˉ tsuhˇ veu ve le iˉ kaˆ htuꞈ pehˍ ve miˬ paˆ te pehˍ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ le cawˬ hk'awꞈ paˉ oˬ. Hk'e k'awꞈ te heˍ law k'o kaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e ve law k'o kaꞈ cawˬ hk'awꞈ paˉ oˬ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ suhˉ mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ k'o shawˉ teˇ suhˉ lehˬ mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma awˬ shaˉ loꞈ la leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ ha pa le awˬ leh meuˇ hpawˇ shehˆ suhˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma loꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve naˉ g'a k'awꞈ kaˆ laˇ k'o kaꞈ kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le tcuhˍ g'uiˬ k'a ve teˇ hk'ehꞈ hk'a gaˬ kaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ le kaˆ jaˇ laˇ k'o le ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ mvuhˇ kaˆ jaˇ laˇ k'o kaꞈ le hkaꞈ maˇ g'aˇ k'o mvuhˇ kaˆ pehˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ lehˬ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ suh maˇ jaˇ ve yoˬ. Le awˬ lawn k'o chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ lehˬ a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ lawꞈ ve awˬ to le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ piˍ pa ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh le haꞈ yuˬ maˇ g'a piˍ pa maˇ taiˇ ve htaꞈ pa taw le pa haˉ cawˬ leh chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo suh maˇ jaˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh le chehˇ sha cawˬ sha leh awˬ le a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a yiˇ te leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e te leh le k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaˆ jaˇ tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le hk'aˬ teˇ ha pa le k'oˆ k'o, 12 ha pa taˍ leh le 1 ha pa January ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ hk'aˬ htaˆ peu-eˬ tuˬ le k'oˆ k'o, 2 ha pa February ha pa peuˬ la hpawˇ peu-e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ, haw jaˇ k'o haw jaˇ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ jaˇ ve hk'a shuˍ, teˇ pawˆ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o kaꞈ kaˆ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o, le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˇ teh-a cawˇ law mehˍ. Le chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, dawˇ maˇ tawˆ-o ceˇ. Le peuˬ laˇ ve iˉ kaˆ teˇ htuꞈ laˇ leh, aˉ boˆ hpaˍ teh zuhꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ nehˆ peuˬ leh, le mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, aˬ ma yuˬ kaw tuˬ leh k'oˆ leh, le mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a caweh dawˇ haˍ chehˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hpu shi hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve law k'o, le iˉ kaˆ htuꞈ ve yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le aˉ boˆ hpaˍ teh teˇ hpaˍ g'a ga piˇ mehˍ. Le g'a ga piˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'o, maˇ hpehꞈ ve mehˍ. Le kaˆ jaˇ laˇ ve law k'o, le ngaˬ hui awˬ to hkanˍ maˇ g'aˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ tehꞈ k'oˆ leh, le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le mvuhˇ yeˬ suhˆ sehˆ duiˉ duiˉ laiˉ nyi chi hk'e te laˬ ve law k'o, miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ nga jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ le nuˇ awˬ ceˇ dawˇ hpawˇ kaꞈ, aˬ miˍ teˇ g'aˇ chawˆ pehˍ ve ceˇ k'oˆ ma, miˬ paˆ ve naˉ le miˬguiˬ yawˇ ce la ve ceˇ hk'e te leh, aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ paˍ ve naˉ le hk'e te leh, chaw kaꞈ teˇ g'aˇ aˬ miˍ chawˆ pehˍ ve ceˇ. Le yaꞈ shawˉ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ le nuˇ ceˇ dawˇ hpawˇ yoˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le aˬ miˍ paˇ awˬ taˇ k'ai mehˍ. Kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ le aˬ miˍ caˆ k'ai-a ve cawˬ ve yoˬ. Le hk'e k'o, k'ai k'ai laˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ. Le teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ iˉ kaˆ leh aˬ miˍ chaw mawˬ daꞈ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, le iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ lawn htaꞈ le k'awꞈ g'aꞈ nyi leh na k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na shaˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ hiˉ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ le naˍ piˇ g'uiˬ, iˉ kaˆ tehˆ kuiˬ awˬ ti le สะพานนวรัตน์ awˬ hawˉ hpawˇ uˉ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ chi awˬ mvuhˇ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve mehˍ. Le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo สะพานนวรัตน์ awˬ hawˉ hpawˇ naˉ le, yaꞈ sheh htaˇ le hiˉ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo สะพานนวรัตน์ awˬ hawˉ hpawˇ le iˉ kaˆ taˆ la ve tehˆ nyi kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo naˉ le, yaꞈ sheh htaˇ hiˉ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 4 meˆ 55 se gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Le teˇ naˍ liꞈ ve a 10 se hk'e taˆ la chehˇ law ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi lehˬ le yaꞈ puiˉ hiˉ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ taˆ la ve naˉ le 4 meˆ 55 centimeter gaˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o, 4 meˆ 55 centimeter chi lehˬ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve iˉ kaˆ haꞈ yuˬ g'a heˆ leh k'oˆ k'o haꞈ yuˬ maˇ g'aˇ-oˬ mehˍ. Le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ haꞈ yuˬ g'a ve lehˬ le 4 meˆ 20 centimeter ceh tiˉ le iˉ kaˆ haꞈ g'a ve mehˍ. Naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ hk'a sawˍ yaꞈ-a ve le 4 meˆ 20 awˬ leuˉ k'ai laˇ ve law k'o, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ yaꞈ la ve chaw le awˬ baˬ awˬ lonˉ tawˆ-e ve yoˬ le. Iˉ kaˆ biˇ siˆ ve naˉ le hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ taˍ ve awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ loꞈ la-oˬ ceˇ. Le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ loꞈ la-oˬ ceˇ mehˍ. Laiˉ ti awˬ hk'aw lo le iˉ kaˆ kaꞈ tu naˉ-oˬ ceˇ mehˍ. Le iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ iˉ kaˆ peuˬ laˉ ve teˇ pawˆ htuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ leh naˉ jaˇ ve awˬ te teˇ hpaˍ law k'o haˆ hpaw tawˆ la ceˇ. Le hk'e k'o, chi teˇ hkui le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ hpaw laˇ ve le kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo kaꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ maˇ jaˇ. Hk'e k'o nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ kiˬ teˇ k'o naˉ le mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Le kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hti daꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo le nawˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ le haˆ g'aꞈ hpaw mehˍ. Le mawꞈ htawꞈ kaˇ chaw kaˇ law k'o le teˇ hkeh ve awˬ laˬ kaꞈ gaˬ-e ve mehˍ. Le awˬ laˬ hpaˆ kaꞈ cawˬ ve naˉ le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ le nawˬ hui kaꞈ le nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le nawˬ hui ve mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ haˆ g'aꞈ hpaw mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ chaw yawˇ ve hpawˇ maˇ heˆ ceˇ mehˍ. G'aˇ hteꞈ taˆ la ve law mehˍ. Hk'e te leh awˬ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ k'oˆ ve naˉ le, naˍ piˇ g'uiˬ chi lehˬ le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ yaꞈ la ve lehˬ, peuˬ laˉ ve teˇ pawˆ aꞈ kehˉ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Peuˬ laˉ ve teˇ pawˆ aꞈ kehˉ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ shehˍ k'aw hkui uˉ paˇ awˬ mvuhˇ hti la paˇ awˬ teˇ nyiˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ law k'o lehˬ, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ chi lehˬ le, aˬ laˬ hk'e le awˇ meˆ k'awˇ chi ngaˇ seˍ hk'a gaˬ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ taˆ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hiˉ naˍ riˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ le taˆ la ve awˇ meˆ ngaˇ chi ngaˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Awˇ meˆ ngaˇ chi ngaˇ gaˬ laˇ k'o, hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve le k'oˆ k'o le, naˍ heꞈ mehˍ le hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ g'a hpaw cawˇ ve le awˬ lawn k'o, naˍ piˇ g'uiˬ chi yawˇ yaꞈ la ve maˇ heˆ law ceˇ mehˍ le. Shaˍ te k'o shaˍ g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ a ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le awˬ ti hk'a peu-eˬ le suhˍ moˍ hk'e pehˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui suhˍ moˍ awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le mawˇ teˇ hpaˍ haˆ gu teh leh, iˉ kaˆ loꞈ la maˇ jaˇ laˇ k'o kaꞈ le haˆ hpaw tawˆ la ceˇ mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, peuˬ laˉ htaˇ law k'o le haw loꞈ k'oˍ g'aꞈ a leh le chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ g'awˬ tawˆ ve le. Hk'e k'o haw loꞈ k'oˍ maˇ g'a g'aꞈ loꞈ la tuˬ naˉ le chi teˇ hkui kaˇ tawˆ la gaˬ htaˇ, yaꞈ k'aw juˇ tawˆ la g'a htaˇ haˆ tawˆ la ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ le k'oˆ k'o le chi teˇ hkui iˉ kaˆ loꞈ la-oˬ ve lehˬ le awˉ lawˉ teˇ moˍ le, awˉ lawˉ teˇ moˍ pehˍ ve โซน awˉ lawˉ teˇ moˍ naˉ le บ้านป่าพร้าวนอก ceˇ mehˍ le โรงเหล้า ร้านอาหาร วังปลา hpawˇ le ร้านอาหาร naˍ piˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ-oˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hawˇ a ve saiˍ teˇ hpaˍ le hk'e te leh สะพาน le สะพานป่าแดด k'oˆ ve le cuˬ awˬ hawˇ ve kaˇ yaꞈ k'aw te loꞈ-e ve oˇ teˇ taw hpawˇ lehˬ chi teˇ hkui yaꞈ k'aw kaꞈ hoˆ baˬ-oˬ ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, naˍ piˇ g'uiˬ ve iˉ kaˆ luˉ tawˆ la leh le iˉ kaˆ htuꞈ naˉ-oˬ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le ถนนเจริญประเทศ hpawˇ ceˇ, le hiˉ cawˇ yehˬ มงฟอร์ต ประถม ป่าไม้เชียงใหม่ le วัดชัยมงคล บ้านป่าพร้าวนอก le หมู่บ้านเวียงทอง le ป่าแดด teˇ taw hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ laˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Sehˆ moˍ teˇ moˍ law k'o le บ้านเด่น le การไฟฟ้าบ้านเด่น hpawˇ le hk'e te leh หมู่บ้านจีดานิเวศ hpawˇ kaꞈ le iˉ kaˆ luˉ loꞈ la-oˬ ceˇ. Le hk'e te leh awˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, chi teˇ hkui le ริมปิงซูเปอร์ le ริมปิง k'oˆ ve chaw สภาขวดเหล็ก paˇ-oˬ ve chaw paˇ-oˬ ve naˉ le ริมปิง chi teˇ taw kaꞈ iˉ kaˆ laˬ-oˬ ceˇ. วัดท่าสะต๋อย le ตลาดทองคำ ค่ายกาวิละ le ถนนกองทราย ตลาดสาปะขอย hpawˇ kaꞈ laˬ-oˬ ceˇ. Leh le hk'e te leh ngaˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ ตลาดหนองหอย le le hiˉ yehˬ มงฟอร์ต le โรงเรียนกาวิละ le วัดเมืองสัตว์หลวง วัดเมืองสัตว์น้อย le วัดเมืองกาย le สนามกอล์ฟ le hk'e te leh ถนนราษฎรอุทิศ teˇ taw hpawˇ kaꞈ le mawˇ teˇ hpaˍ haˆ tsuhˇ tehꞈ ceˇ. Peuˬ aˉ leh hkawꞈ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o le ถนนประชาสัมพันธ์ le ช้างคลาน ไนท์บาซ่า แยกแสงตะวัน ceˇ le ถนนลอยเคราะห์ ceˇ le วัดหัวฝาย หมู่บ้านเชียงใหม่แลนด์ le ไปรษณีย์แม่ปิง le ตำรวจจราจรเชียงใหม่ leh kaꞈ luˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ ceˇ le. Hk'e te leh le mvuhˇ aˬ miˍ lawˬ deh kuiˬ le บ้านต้นขาม hpawˇ kaꞈ ceˇ, หมู่บ้านปานสปริง hpawˇ le ถนนเจริญเมือง สถานีรถไฟ le chi teˇ taw kaꞈ ceˇ mehˍ. Leh le suhˍ moˍ teˇ moˍ law k'o le ศรีปิงเมือง teˇ taw le สิริวัฒนา ถนนศรีดอนชัย ถนนรักแกง le โรงเรียนเชียงอิน โรงแรมเชียงอิน le โรงแรมเพชรงาม ตำรวจจราจร kaꞈ luˉ kaꞈ meuˇ ใหม่ วังสิงห์คำ leh le เวียงกุมกาม teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Le suhˍ moˍ pehˬ ve chi awˬ hk'aw lo le mawˇ teˇ hpaˍ haˆ gu loˍ ceˇ mehˍ. Iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ laˬ chehˇ-oˬ. Chi teˇ hkui iˉ kaˆ loꞈ la-oˬ ve lehˬ le awˉ lawˉ teˇ moˍ le nyiˇ moˍ teˇ moˍ shehˆ moˍ teˇ moˍ awˇ moˍ teˇ moˍ geh awˬ hk'a gaˬ iˉ kaˆ gaˬ la-oˬ ceˇ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, saˍ taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw na leh le, mawˇ teˇ hpaˍ haˆ tsuhˇ tehꞈ mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, chi teˇ pawˆ iˉ kaˆ yaꞈ la maˇ jaˇ k'oˆ kaꞈ le hk'e taw taw, yehˬ k'a hk'aw luˬ ve siˆ ve chi ma ma maˇ g'a hpu hehˉ ceˇ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai peuˬ ceˇ le, maˇ luˇ-oˬ ceˇ. Aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve le, พัดลม ตู้เย็น ทีวี le, aˉ hk'awꞈ ve piˇ htawˆ mui tuˬ le, laiˉ ceuˬ mvuhˇ hku hkehˇ kaꞈ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ lonˉ tsuhˇ veu peuˬ leh le, iˉ kaˆ htuꞈ peuˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ pawˆ le iˉ kaˆ k'awꞈ yaꞈ la kaꞈ le, hk'e taw taw luˬ ve tuˉ k'o, maˇ g'a hpfuhˇ maˇ awˬ heˆ ceˇ le. Peuˬ laˇ htaˇ yehˬ k'a hk'aw ve mawˇ kaꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai peuˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw, le a lo haꞈ k'aˉ jaˇ le. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ iˉ kaˆ laˬ ve ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ k'awꞈ taˆ la ve, hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ hiˉ naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, iˉ kaˆ tehˆ kuiˬ awˬ ti le naˍ piˇ g'uiˬ naˉ le cuˬ สะพานนวรัฐ awˬ hawˉ hpawˇ le awˇ mehˆ 55 gaˬ-oˬ law mehˍ le. 1 ชั่วโมง ve aꞈ 10 เซนติเมตร taˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ mvuhˇ maˇ htiˇ taˇ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le, awˇ mehˆ 95 awˬ leuˉ k'ai la naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui lehˬ nawˬ hui cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ haꞈ gu tehꞈ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le iˉ kaˆ htuꞈ leh le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le ga daꞈ tuˬ ve loˍ ve le awˬ lawn teˇ hpaˍ caˉ daꞈ tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o naˉ le ngaˬ hui laiˉ g'aˇ ve เบอร์โทรศัพท์ law k'o tawˇ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ lawn caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le ga daꞈ tuˬ ve awˬ lawn hto daꞈ tuˬ ve naˉ le naˍ baꞈ mehˆ teˇ maˬ ceh tiˉ yehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o naˍ baꞈ a ma le k'oˆ k'o, 1567 ceˇ mehˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh yaꞈ puiˉ haˉ le nawˬ hui yehˬ hk'aw maˇ tawˆ la leh le iˉ kaˆ htuꞈ loꞈ la leh naˉ jaˇ leh chehˇ maˇ hpehꞈ leh le maˇ hpaw tawˆ la maˇ hpehꞈ ve chi hk'e pa haˉ g'a hpfuhˇ ve law k'o maˇ heˆ kaꞈ ca naˍ ca gawˬ leh naˆ tsuhˇ yawˬ g'a k'ai cawˇ ve naˉ le maˇ heˆ kaꞈ iˉ kaˆ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, maˇ hpehꞈ-o ve chi hk'e teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ เบอร์ laiˉ maˬ tawˇ tuˬ maˇ loˍ ceˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ teˇ mehˆ ceh tiˉ yehˇ ve ceˇ. 1567 le chi ve htaꞈ ceh tiˉ yehˇ ve ceˇ mehˍ le. 1567 le. Haˉ bvuhꞈ keu a mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ga daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le nawˬ hui haˆ caˉ daꞈ leh le โทรศัพท์ te daꞈ leh awˬ haˆ hto piˇ g'a leh le nawˬ hui naˍ ve luˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ haˆ ga laˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le 1567 k'oˆ ve เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ le 1567 k'oˆ ve haˆ bvuhꞈ keu a mehˍ. Hk'e te leh le mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o lehˬ mehˆ kaꞈ maˇ moˍ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu hehˇ a cawˇ ve lehˬ, daꞈ miˉ maˇ k'oˆ le, shaˍ chu hk'aw taˍ kawˉ faiˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu hehˇ a mehˍ. Hk'e te leh โทรศัพท์มือถือ chi kaꞈ le แบตเตอรี่ hk'a biˇ chaˆ teh a le maˇ heˆ kaꞈ power bank แบตสำรอง teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ chaˆ teh a. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ htuꞈ loꞈ la ve naˉ jaˇ laˇ k'o le, aˬ miˍ ไฟฟ้า teˇ hpaˍ g'a suhˉ pehˍ ve le maˇ heˆ ve law k'o, aˬ miˍ chawˆ la ve naˉ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ naˆ yaw teˇ hpaˍ yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh iˉ kaˆ htuꞈ leh aˬ miˍ ไฟฟ้า maˇ cawˬ le โทรศัพท์ caˉ daꞈ maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon le, radio ehˉ daꞈ miˉ suhˍ keu ve chi teˇ hpaˍ a yiˇ uiˍ jaˇ awˬ lawn k'o le, radio awˬ hk'aw lo kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ paoˉ hto chehˇ ve yoˬ le. Awˬ te chi teˇ kaꞈ iˉ kaˆ laˬ awˬ mehˍ haˆ hpawˆ mehˍ k'oˆ leh le, chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ mehˍ k'oˆ leh le paoˉ hto laˇ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ miˍ ไฟฟ้า suh ve teˇ yanˇ htaˇ le โทรศัพท์ สัญญาณอินเทอร์เน็ต maˇ cawˬ laˇ k'o le sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ g'a ve teˇ hk'aˇ k'awꞈ cawˬ heˆ ve lehˬ, radio ehˉ le daꞈ miˉ suhˍ keu a ve teˇ hpaˍ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, radio ehˉ วิทยุ ehˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, a yiˇ uiˍ jaˇ heˆ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faˍ mehˍ. Ceˇ maˬ viˉ teˇ taw hpawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le aˬ ma te le k'oˆ k'o, iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ chaw shaˍ te k'o shaˍ g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ ve le, teˇ yanˇ kawˆ jaˇ le nawˬ ceˇ daˇ awˬ meh tehˉ hpawˇ iˉ kaˆ yaꞈ la ve jaˇ jaˇ lawˬ le. Heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la ve hk'e k'o, iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ chi kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ law k'o, le teˇ hkui tiˉ maˇ htuꞈ ve le maˇ biˇ sheˆ tawˆ la ve lehˬ, le hkui aˬ mehˇ ngaˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e aˉ htaˇ leh k'awꞈ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw, le naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ teˇ hkui tiˉ chi ma ma maˇ taˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ, naˉ awˬ le hkui aˬ mehˇ ngaˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ haꞈ yuˬ kuiˬ maˇ cawˬ naˉ. Hk'e k'o g'a hpehˇ ce la ve teˇ pawˆ teˇ htiˇ yaꞈ la ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ pawˆ naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ taˆ la ve vaiˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh faꞈ mehˍ le. Yaꞈ k'aw le chi teˇ caˆ oˇ teˇ caˆ k'ai maˇ gaˬ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui สภานวรัฐ teˇ taw hpawˇ le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ เชียงใหม่คริสเตียน g'uˇ suhˍ hpawˇ le sa taˇ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo mui a leh le sa taˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ paoˉ hto chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'ai k'ai laˬ laˬ ve le yaꞈ k'aw k'ai gaˬ maˇ k'ai gaˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ le kaˇ yaꞈ k'aw ถนนเจริญประเทศ teˇ taw hpawˇ k'ai maˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Iˉ kaˆ loꞈ la ve vaiˇ jaˇ ceˇ le, iˉ kaˆ teuˇ a ve naˉ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ awˬ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ พหฤทัย hpawˇ yaꞈ e ve le ถนนเจริญประเทศ yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ le jaw k'ai ceˇ le chi teˇ hkui iˉ kaˆ loꞈ la ve naˉ jaˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ k'ai k'ai laˬ laˬ ve le yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ g'a yehˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le yaꞈ k'aw k'ai gaˬ maˇ k'ai gaˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ le yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ chaw peuˬ laˇ ve awˬ piˍ teˇ g'aˇ law ceˇ naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ le hk'aw aˉ poꞈ k'ehˆ leh k'awꞈ pawˆ keu leh iˉ kaˆ lawehˇ ce la ve ceˇ k'oˆ ma pa htoˇ le. Hk'e te leh k'o shu k'awꞈ ga g'a ve naˉ k'awꞈ hpoˆ ga leh le ga g'a ve awˬ hk'aw lo chaw le hehˆ paˍ chaw le peuˬ laˇ ve suhˆ teˇ suhˉ htaˇ le ceˇ maˬ iˉ kaˆ htuꞈ teˇ pawˆ htaˇ oˇ teˇ g'aˇ law ceˇ poˬ htoˇ dawˆ loˍ gaˇ caꞈ le te tuˬ maˇ heˆ te ve le shu k'o dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ ve le iˉ kaˆ hk'aw ce loꞈ e piˇ ve leh dawˇ k'o le hpoˆ ga ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ law k'o yawˇ te guiˇ ve law ceˇ k'oˆ ma le chaw te tuˬ maˇ heˆ mehˍ le shu ga daꞈ chehˇ ve le iˉ kaˆ htuꞈ ve luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le naˍ mvuhˇ naˍ taw e chi hk'e te tuˬ maˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o chaw yaˇ chaw le dawˇ suhˍ gaˇ suhˍ puiˉ ve nyi ma g'a cawˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ k'aw laiˉ caˆ le iˉ kaˆ htuꞈ a ve naˉ jaˇ awˬ lawn mehˍ. Kaˇ yehˉ teˇ hpaˍ law k'o le k'ai haˍ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te mehˍ le mvuhˇ awˬ le paˍ dehꞈ teˇ taw hpawˇ le taˍ nyuꞈ ภูทรภาค 5 hpawˇ ve kaꞈ yaꞈ k'aw hk'oˆ iˉ kaˆ teuˇ a ve maˇ jaˇ oˬ ceˇ le. Kaˇ yehˉ teˇ hpaˍ taˇ hpaˍ k'ai ceˇ mehˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le k'ai maˇ gaˬ oˬ ceˇ le. Iˉ kaˆ teuˇ a ve naˉ jaˇ oˬ ve htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yaꞈ k'aw yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na leh k'ai mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le htaꞈ sa taˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o lehˬ le sa taˇ hk'a dehꞈ g'a hpaw haꞈ yuˬ ve le zuhꞈ loˆ e leh iˉ kaˆ laˬ ve law k'o le tawˆ la maˇ gaˬ la mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi aꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ taˆ e shaˍ a loˬ. Ceˇ haiˇ hpawˇ k'oˆ kaꞈ haꞈ k'aˉ ve k'aw mehˇ ve k'oˆ kaꞈ cawˬ ehˉ maˇ heˆ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o mehˍ sehˉ awˬ le ceˇ haiˇ hpawˇ chaw peuˬ laˇ ve iˉ kaˆ htuꞈ a ve jeꞈ nehˆ luˉ luꞈ la ve kaꞈ le tsuhˇ baˬ kaꞈ maˇ peuˬ heꞈ k'oˆ ma le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo taˍ haˉ maˇ k'oˆ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te hpawˇ ve laiˉ moˍ kaꞈ luꞈ la leh awˬ le g'a ga tsuhˇ baˬ piˇ chehˇ ve le loˆ mehˆ hk'o teˇ g'uiˬ loꞈ htaiˉ teˇ g'uiˬ yuˬ leh jeꞈ g'a ga k'ehˉ baˬ g'aˆ baˬ piˇ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ mehˍ sehˉ g'uiˬ iˉ kaˆ k'awꞈ lonˉ yaꞈ la leh iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ chehˇ oˬ ceˇ le mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ. Hk'e te leh mehˍ sehˉ awˬ ve iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la ve iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ heh jaˇ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ laˬ oˬ ceˇ mehˍ le teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ le. A loˬ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ suhˍ mehˍ le. Chi teˇ hkui yaꞈ sheh htaˇ le hkawꞈ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le cuˬ สะพาน le ข้ามแม่น้ำลาว le บ้านหนองคึก ตำบล บัวสลี อำเภอแม่ลาว teˇ taw hpawˇ ve iˉ kaˆ แม่น้ำลาว hk'oˆ ve cuˬ tcuhˉ k'ai a ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ kaꞈ hoˆ baˬ-oˬ ceˇ le. Iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw le, ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le nuˇ awˬ บ้านลิไข่ hpawˇ ve iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ heh puiˉ hk'awꞈ iˉ kaˆ luˇ yuˬ yaꞈ la leh le บ้านดู่ teˇ taw hpawˇ te leh มหาวิทยาลัยราชภัฏ Yehˬ g'uˇ suhˍ te leh nuˇ awˬ ceˇ haiˇ awˬ le caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ แม่ฟ้าหลวง hk'a gaˬ chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ le. A loˬ, iˉ kaˆ chi k'o kaꞈ hk'e ma ma kaꞈ laˬ kuiˬ cawˬ law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mehˍ shehˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, a loˬ, choˬ paˉ oˇ paˉ awˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ-oˬ ceˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ le mehˍ shehˉ awˬ iˉ kaˆ htuꞈ ve chi teˇ pawˆ law k'o k'awˇ pawˆ teˇ pawˆ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ htuꞈ heˆ na kaꞈ maˇ suhˍ ceˇ le. Hk'e k'o liꞈ henˇ cawˇ yehˬ มหาวิทยาลัยราชภัฏ ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ liꞈ sawꞈ chehˇ a ve ceˇ le. Liꞈ sawꞈ ve chi kaꞈ hk'a peu-eˬ k'awꞈ tzuhˆ k'ai ve ceˇ awˬ lawn k'o, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ มหาวิทยาลัยราชภัฏ ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh chi teˇ hkui le yaꞈ k'aw kaꞈ k'ai maˇ gaˬ la yoˬ ceˇ mehˍ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ maˇ jaˇ ve kaˇ yaꞈ k'aw ceˇ haiˇ hpawˇ law k'o le บิ๊กซี บ้านดู่ le โชว์รูม อีซูซุ g'uˇ suhˍ hpawˇ iˉ kaˆ kaꞈ cawˬ maˇ ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ htuꞈ a ve ceˇ k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaˇ yehˉ teˇ hpaˍ law k'o jawˬ k'ai ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui le iˉ kaˆ lawˬ ห้วยซ่าน teˇ taw hpawˇ chehˇ a ve chaw kaꞈ le k'awꞈ gu hehˇ a ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ k'awꞈ yaꞈ la-oˬ ceˇ hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ le. Hk'e k'o nuˇ awˬ viˉ paˍ paoˇ teˇ taw hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ fiˍ heˆ law mehˍ le. Iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ a heˆ law mehˍ. A loˬ loˬ le teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ ve k'oˆ leh le sa taˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ law k'o kaꞈ le mvuhˇ awˬ hpaˍ yaˇ hpawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw law kaꞈ le mvuhˇ awˬ ตำบลแม่กา อำเภอเงา teˇ taw hpawˇ kaꞈ yaꞈ k'aw le miˬ guiˬ yawˇ ce ve le teˇ paˆ e ceh tiˉ k'ai gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ k'aw kaꞈ miˬ paˆ ve law mehˍ le. Hk'e te leh nuˇ awˬ ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le miˬ paˆ ve ceˇ miˬ guiˬ yawˇ ce la ve ceˇ mehˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ ceˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ le nuˇ awˬ maˇ k'oˆ le nuˇ awˬ le dawˇ yaꞈ hk'aˇ taˆ e kuiˬ hpawˇ kaꞈ taˆ e maˇ gaˬ ceˇ yaꞈ k'aw miˬ paˆ keu a ve ceˇ mehˍ le. Nuˇ hpawˇ kaꞈ naˉ le hk'e te leh iˉ kaˆ lawˬ lonˉ แม่น้ำลาว ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le. Ceˇ haiˇ hpawˇ ve chaw kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le. Mehˍ shehˉ awˬ kaꞈ iˉ kaˆ uiˍ jaˇ ceˇ taˍ haˉ kaꞈ loꞈ e leh le htuˇ peuˬ kaꞈ shawˍ iˉ kaˆ tawˍ tuˬ ve teˇ hpaˍ g'a ga tsuhˇ keu tawˍ keu piˇ kaꞈ le nyi a nyi ve chaw maˇ g'a la yoˬ ceˇ mehˍ le. Po hto po hto teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ le iˉ kaˆ g'a hteꞈ laˬ ve le nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve sa taˇ diˇ diˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ hui ceˇ maiˍ ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ hpawˇ law mehˍ le iˉ kaˆ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve le yehˬ kaꞈ paˆ e ve teˇ hpaˍ law k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ leuˉ-oˬ ceˇ le peu-eˬ ve naˉ le iˉ kaˆ luˇ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw le ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ le venˇ paˍ pawˆ teˇ taw kaꞈ iˉ kaˆ kaꞈ k'awꞈ laˬ-oˬ ceˇ laiˉ hpawˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Po hto po hto le hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ maˇ suhˍ le chi hk'awꞈ paˆ-oˬ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ve maˇ k'awꞈ puiˇ heꞈ naˉ le. Chi kaꞈ le iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh le hpu teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'ai shaˍ. Hpu teˇ meunˍ baꞈ ve awˬ lawn le a ciˉ k'awꞈ na heꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hpu teˇ meunˍ baꞈ g'a cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a heꞈ ve k'aˉ ve teˇ moˍ kaꞈ maˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ kaꞈ le caˇ laˇ teˇ hpaˍ shaw g'aw tawˆ la peuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo บัตรคนพิการ cawˬ ve teˇ moˍ leh le บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpu teˇ meunˍ baꞈ le keu piˇ maˇ g'a ve k'oˆ loˬ naˉ le hpu teˇ meunˍ baꞈ keu piˇ maˇ g'a ve, g'a cawˇ leh le keu piˇ maˇ g'a ve le chi teˇ hkui k'aˉ ve hk'a peu-eˬ shehˆ shehˉ hiˉ meunˍ g'aˇ k'aˉ heꞈ ceˇ mehˍ. Le บัตรคนพิการ cawˬ ve teˇ moˍ leh le บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpu teˇ meunˍ baꞈ le g'a cawˇ ve le yaꞈ hk'aˇ กระทรวงการคลัง hpawˇ hpu baꞈ oˇ keu laˇ maˇ g'a ve le k'aˉ ve naˉ le shehˆ shehˉ hiˉ meunˍ g'aˇ k'aˇ heꞈ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ law k'o, sa taˇ maˇ hpaw haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw, maˇ suhˍ tehˬ tehˬ ve law mehˍ le, haꞈ k'aˉ tuˬ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le, shu k'oˆ piˇ ve le, nawˬ hui le บัตรคนจน cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o, หมายเลขบัตรประชาชน ธนาคารบัญชีพร้อมเพลย์ g'a caˇ ve mehˍ k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ caˇ ve htaꞈ pa taw le hpu g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpu teˇ meunˍ baꞈ maˇ g'a heꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o le, บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le nawˬ ve ธนาคารสมุดบัญชี yuˬ leh บัตรประชาชน yuˬ leh le ธนาคาร awˬ k'ai leh หมายเลขบัตรประชาชน ธนาคารบัญชี htaꞈ พร้อมเพลย์ haꞈ caˆ ceˇ le awˬ lawn k'o, chi teˇ ha pa 22 nyi htaˇ le ce aˉ ve teˇ moˍ htaꞈ hpu teˇ pawˆ k'awꞈ o laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le บัตรคนพิการ cawˬ ve teˇ moˍ kaꞈ le ธนาคารบัญชี hpu maˇ loꞈ la ve mawˬ leh le huˆ baˬ ve chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, บัตรคนพิการ a shaꞈ poˬ ve law k'o kaꞈ le haˆ ca k'awꞈ te le awˬ suhˉ awˬ lawn k'o บัตรคนพิการ chaw teˇ pawˆ te ve hiˉ hk'awꞈ hiˉ hk'awꞈ hk'e g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ le บัตรคนพิการ cawˬ leh hpu maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ chehˇ nyi mehˍ le awˬ lawn k'o chi teˇ ha pa 22 nyi htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ meunˍ baꞈ k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ oˬ ve le บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ law mehˍ le ce aˉ ve maˇ ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu baꞈ keu laˇ kaꞈ keu laˇ maˇ g'a ve le awˬ lawn k'o nawˬ ve หมายเลขบัตรประชาชน ธนาคารบัญชี htaꞈ พร้อมเพลย์ maˇ caˇ ve htaꞈ pa taw keu laˇ maˇ g'a ceˇ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui บัตรคนจน cawˬ leh บัตรคนพิการ cawˬ ve teˇ moˍ htaꞈ le hpu baꞈ teˇ g'aˇ ve teˇ meunˍ baꞈ keu piˇ g'a k'ai peuˬ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ keu piˇ g'a k'ai peuˬ ve kaꞈ maˇ oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ tehˬ tehˬ law k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo keu piˇ g'a oˬ ve 14 laˬ g'aˇ keu piˇ g'a oˬ lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ keu piˇ maˇ g'a heꞈ ve teˇ moˍ ce aˉ ve 381,287 g'aˇ ceˇ le. Hk'e k'o sehˆ pawˆ k'awꞈ keu laˇ tuˬ heꞈ ceˇ le พร้อมเพลย์ haˆ ca g'uiˇ caˆ e mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. บัตรคนจน cawˬ ve teˇ hpaˍ ธนาคารบัญชี htaꞈ le บัตรประชาชน พร้อมเพลย์ maˇ caˇ heꞈ ve law k'o haˆ te ca caˇ e tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui บัตรคนจน maˇ cawˬ leh le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o g'a law a heꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh le บัตรคนจน maˇ cawˬ le บัตรคนพิการ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ maˇ chehˇ a leh le hk'e te leh แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ g'a ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw law haꞈ yuˬ aꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le โครงการ hpu teˇ meunˍ baꞈ ve chi naˉ le awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ธนาคาร sehˆ kaꞈ caˉ daꞈ teh oˬ ceˇ le กรุงไทย ธ.ก.ส. ออมสิน le. Hk'e k'o hk'aˬ teˇ nyi taˍ hpaw k'ai tuˬ ve chaw le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ ve aꞈ teˇ ga chehˇ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a jeˬ daꞈ leh le kanˉ hk'aˇ maˇ g'a gu peuˬ heꞈ ceˇ. Hk'e k'o le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ le hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le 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 sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw naꞈ ceˇ mehˍ. Le chi teˇ pawˆ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ yoˬ ceˇ nawˬ hui leh maˇ ลงทะเบียน la ve law k'o le maˇ heuˆ gaˇ oˬ ve tehꞈ shawˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ le บัตรคนจน ลงทะเบียน k'ai tuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ kaꞈ le peuˬ laˇ htaˇ ลงทะเบียน leh le แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh awˬ maˇ hpanˍ ve teˇ moˍ maˇ k'oˆ le, aˬ ma te leh awˬ ha kaꞈ suh law. Awˬ ha suh ve leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ aˉ suh neˬ le. Paoˇ chehˇ a ve awˬ aˉ suh mawˬ ve awˬ. Hello, kaˇ oˬ le naˍ. Ngaˬ ve paˇ awˬ ha tawˆ law k'oˆ ma. Hello, kaˇ oˬ le naˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaˇ oˬ le naˍ. Eˬ, mawˬ leh awˬ ha kaꞈ mawˬ leh a. Mawˬ maˇ mawˬ ve kaꞈ awˬ bon te leh le teˇ peuˬ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ awˬ lawn k'o ngaˬ paˇ awˬ meh naˆ fiˉ naˆ hoꞈ yoˬ k'oˆ ma. Awˬ ha kaꞈ a mawˬ le maˇ heˆ leh ngaˬ paˇ internet ce ve le naˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ na chehˇ ve chaw le mawˬ laˇ. Le maˇ suh le. Tawˆ a ve le, tawˆ a ve, okay, maˇ suh ceˇ mehˍ le, tawˆ a ve ceˇ. Mawˬ daꞈ ceˇ awˬ bon jaˇ le k'awꞈ hto laˇ ve kaꞈ, ngaˬ paˇ awˬ internet ci ve hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ maˇ ci peuˬ laˇ le, a ciˉ awˬ k'aˉ heꞈ ve htaꞈ pa taw, ไลฟ์สด g'a heꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ bon jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ lawn k'awꞈ hto laˇ chehˇ ve kaꞈ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ g'a ve maˇ k'oˆ le, บัตรคนจน maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ le nawˬ hui hpu teˇ meunˍ baꞈ g'a tuˬ ve le, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo hk'aˬ teˇ nyi ลงทะเบียน k'ai tuˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ pawˆ ngaˬ g'a veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ haˆ k'awꞈ paoˉ hto laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ hk'e le hk'e te leh le, teˇ pawˆ pa haˉ luˉ k'awꞈ cawˬ chehˇ ve le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ k'oˆ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw laiˉ g'aˇ lehˬ, peuˬ laˇ ve awˉ lawˉ teˇ pawˆ le บัตรคนจน g'a leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ g'a ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ yoˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ลงทะเบียน maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le บัตรคนจน maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ heˆ law ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi teˇ chuˆ k'awꞈ taˆ la leh le, yawˇ hui kanˉ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gu tuˬ yoˬ ceˇ. Gaˬ la tuˬ ve neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ le 2568 hk'awꞈ, aˬ laˬ hk'e 3 ha pa htaˇ le, March ha pa htaˇ law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ mehˆ kaꞈ le บัตรคนจน chi teˇ hpaˍ le teˇ pawˆ awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw le hpehꞈ kaꞈ le บัตรคนจน ลงทะเบียน le maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ le neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 3 ha pa March ha pa htaˇ law k'o le บัตรคนจน teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, peuˬ laˇ ve 2565 hk'awꞈ htaˇ le บัตรคนจน teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน leh caˇ laˇ g'awˆ laˬ ve chaw, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ kaꞈ piˍ pa ve naˉ le teˇ hpaˍ k'o, peuˬ laˇ htaˇ hpehꞈ sha kaꞈ k'awꞈ haˍ g'awˇ e ve kaꞈ cawˬ puiˉ a le. Teˇ hpaˍ law k'o haˍ g'awˇ a ve kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ sha la ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw nyiˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le caˇ laˇ awˬ suhˉ k'awꞈ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ le บัตรคนจน kaꞈ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na leh, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 3 ha pa March ha pa htaˇ law k'o, บัตรคนจน awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ suhˉ ลงทะเบียน k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui g'a chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve yoˬ le. Peuˬ laˇ htaˇ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ g'a ve chaw teˇ hpaˍ g'a ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le maˇ ลงทะเบียน tuˬ loˬ tehꞈ k'oˆ leh le shu sa taˇ chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ ca hpehˇ tawˆ ve law le. Oˇ hk'e ve sa taˇ htaꞈ na ve htaꞈ pa taw le, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ shu awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน ve awˬ hk'aw lo maˇ ลงทะเบียน leh maˇ g'a ve maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 3 ha pa March ha pa awˬ hk'aw lo บัตรคนจน le awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui g'a chehˇ ve chaw kaꞈ le hk'a peu-eˬ le g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve ceˇ le. Nyiˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ caˇ laˇ awˬ suhˉ g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na leh le neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 3 ha pa March ha pa htaˇ law k'o, บัตรคนจน kaꞈ le awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui g'a ve chaw kaꞈ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve mehˍ le, maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo le g'a hpehꞈ ve chaw k'oˆ loˬ naˉ le, เกณฑ์คุณสมบัติ k'oˆ ve le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ ve chaw lehˬ le haˍ ve g'awˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve Htaiˇ chaw le Htaiˇ ve baꞈ g'a cawˬ ve mehˍ. Hk'e k'o le, awˉ lawˉ teˇ yanˇ g'a cawˬ cawˇ ve le, le ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ le บัตรคนจน le g'a hpehꞈ ve chaw naˉ le ลงทะเบียน hpehꞈ ve chaw awˉ lawˉ teˇ yanˇ le baˆ g'a cawˬ ve le, Htaiˇ ve baˆ g'a cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh le a shaꞈ law k'o kaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ceˇ le, 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ maˇ heˆ law k'o le, บัตรคนจน ลงทะเบียน maˇ hpehꞈ ceˇ le. Hk'e te leh shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ le hpu shi ca g'a ve hpawˇ naˉ le teˇ g'aˇ ve aꞈ ceˇ mehˍ le, chaw teˇ g'aˇ ve aꞈ le teˇ yehˬ k'a ve maˇ heˆ le teˇ g'aˇ ve aꞈ naˉ, teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo le teˇ peuˬ วัน shaˍ le หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน teˇ hk'awꞈ ve haꞈ le hpu ca g'a ve 100,000 baꞈ le awˬ hk'oˆ maˇ g'a k'ai ceˇ. Teˇ hk'awꞈ ve aꞈ 100,000 baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ g'a k'ai ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui kanˉ te ve ha pa hpfuhˇ le teˇ ha pa ve aꞈ 12,000 15,000 g'a ve teˇ moˍ lehˬ le, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, nawˬ kanˉ te ve g'a ve naˉ teˇ hk'awꞈ ve 100,000 awˬ hk'oˆ taˆ e-oˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, yehˬ k'a hk'aw le teˇ g'aˇ ve aꞈ 100,000 le awˬ hk'oˆ maˇ g'a k'ai ceˇ le. Hk'e k'o, yehˬ k'a hk'aw ve chaw naˉ le teˇ g'aˇ ve aꞈ 100,000 maˇ g'a k'ai ceˇ mehˍ le. hpu ca g'a ve hpawˇ naˉ le, teˇ sehˉ awˬ hawˉ ve teˇ moˍ tuˉ k'o le, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. Leh le, awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ haꞈ shaˉ ve kaꞈ, cawˬ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Hk'aˬ nyiˇ baꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le k'oˆ k'o le, teˇ sehˉ ceˇ le. ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu baꞈ faꞈ ve teˇ sehˉ cawˬ ve kaꞈ maˇ ลงทะเบียน hpehꞈ ceˇ le, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo naˉ. Ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ miˬguiˬ liꞈ maꞈ cawˬ ve yehˬ cawˬ ve le, hk'e te leh yehˬ laiˉ yehˬ cawˬ ve chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a ceˇ le. Hk'e te leh บัตรเครดิต cawˬ ve chaw kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Hk'e te leh le, yehˬ vuiˬ chehˇ a ve naˉ le, jeˬ shehˍ maˇ peu eˬ ve, yehˬ vuiˬ a ve le, teˇ laˬ ngaˇ sehˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Hpu chiˇ a ve jeˬ shehˍ chehˇ ve teˇ laˬ ngaˇ sehˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Hk'e te leh, kaˇ vuiˬ tcuhˉ a ve le, teˇ laˬ awˬ hpfuhˇ awˬ hk'oˆ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Kaˇ vuiˬ tcuhˉ a ve teˇ laˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Hk'e te leh, hpaꞈ toˍ lonˉ kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ ceˇ. Htawnˍ hk'aw chehˇ a ve chaw kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ ceˇ. Leh le, a cuˇ yaꞈ ข้าราชการ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ ceˇ le. พนักงานราชการ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ. Hk'e te leh พิเศษ caˇ chehˇ ve le, บำเหน็จรายเดือนรายปี caˇ chehˇ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ. Hk'e te leh สส taˍ leh สว le, ข้าราชการทางการเมือง teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ le. Chi lehˬ le, peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve hk'aˇ suh yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ ceuˬ teˇ yaꞈ yaꞈ k'awꞈ htehꞈ taˆ la ve cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 25 ha hkawꞈ chi hiˉ hk'awꞈ htaˇ teˇ pawˆ le, k'awꞈ ลงทะเบียน ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yawˇ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve le, เกณฑ์ teˇ hpaˍ teh a ve k'oˆ loˬ naˉ le, chi ve awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve ceˇ le. Chi ve awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a dehꞈ k'awꞈ gu hehˇ a mehˍ le. Sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo พร้อมเพย์มี แต่เงินไม่เข้า คนที่มีบัตรคนจน ceˇ le. Nawˬ ve พร้อมเพย์มี k'oˆ ve chi le, พร้อมเพย์ chi le nyiˇ yaꞈ cawˬ ve mehˍ. หมายเลขบัตรประชาชน aꞈ caˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh le เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ aꞈ caˇ ve laˇ le. Nawˬ พร้อมเพย์ cawˬ a k'oˆ leh le, เบอร์โทรศัพท์ htaꞈ caˇ ve law k'o maˇ g'a mehˍ le, loꞈ la maˇ g'a. Awˬ lawn k'o หมายเลขบัตรประชาชน yehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o nawˬ พร้อมเพย์ เบอร์โทรศัพท์ caˇ ve law k'o le g'a ca pa heˆ ve หมายเลขบัตรประชาชน htaꞈ g'a caˇ tcuh ve mehˍ le. บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ law k'o le พร้อมเพย์ caˇ oˬ ve k'oˆ ve yoˬ le, caˇ oˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ บัตรประชาชน aꞈ caˇ ve maˇ heˆ le, เบอร์โทรศัพท์ caˇ ve teˇ hpaˍ law k'o hpu maˇ loꞈ la ve mehˍ le. Hk'e k'o chi ve teˇ maˬ a yiˇ uiˍ jaˇ le hk'a dehꞈ ca chehˇ nyi tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le, aˬ ma na tuˬ cawˬ heˍ le naˍ le, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Na nyi tuˬ cawˬ ve law k'o le ngaˬ kaꞈ sa taˇ ca veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e te leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, chi teˇ ha pa le, 10 ha pa awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ teˇ nyi gaˬ laˇ k'o, บัตรคนจน g'a ve chaw teˇ hpaˍ mawˇ pa caˇ ve lehˬ, awˬ piˍ hk'aˇ awˬ yoˬ le maˇ piˍ pa heˆ law mehˍ le. Ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le mawˇ pa caˇ ve le teˇ ha pa ve shehˆ ha baꞈ ve chi lehˬ pa caˇ g'a k'ai awˬ mehˍ le, pa caˇ g'a k'ai awˬ mehˍ. Hk'e k'o teˇ ha pa pun teˇ ha pa ceh mehˍ le shehˆ ha baꞈ ve mawˇ pa caˇ ve lehˬ. Hk'e k'o ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo, 10 ha pa awˬ hk'aw lo บัตรคนจน awˬ hk'aw lo aˬ ma aˬ ma loꞈ la ve le k'oˆ k'o mawˇ pa caˇ ve teˇ g'aˇ ve shehˆ ha baꞈ le. Peuˬ aˉ law k'o le, aˬ miˍ kehˉ hpfuhˇ le 80 baꞈ g'a ve ceˇ le shehˆ ha pa k'awꞈ caˉ laˇ heˆ ve ceˇ mehˍ le. 10 ha pa taˍ leh 12 ha pa hk'a gaˬ le บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo kehˉ hpfuhˇ 80 baꞈ yehˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e te leh, aˬ miˍ lawˬ maˇ k'oˆ le loꞈ meh รถไฟฟ้า tcuhˇ ve kaꞈ teˇ ha pa ve aˬ suhˍ ha 50 baꞈ le บัตรคนจน awˬ hk'aw lo g'a ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ lehˬ hpu yuˬ tawˆ g'a laˇ k'oˆ k'o hpu yuˬ tawˆ maˇ g'a le. Shu k'oˆ a ve hk'aˇ suh g'a yehˇ ve shehˆ ha baꞈ hpfuhˇ nawˬ hui mawˇ g'a pa caˇ ve, 80 baꞈ chi le kehˉ g'a pa keu ve le. Hk'e te leh suhˍ ha 50 baꞈ ve chi lehˬ aˬ miˍ lawˬ maˇ k'oˆ รถไฟฟ้า loꞈ meh teˇ hpaˍ g'a tcuhˇ ve le. Hk'e te peuˬ aˉ leh le 18 nyi htaˇ law k'o le คนพิการ hpehꞈ ve chaw le บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le คนพิการ teˇ moˍ htaꞈ lehˬ hpu 200 baꞈ keu piˇ ve yoˬ le. Teˇ ha pa le le 18 nyi awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o คนพิการ cawˬ ve, คนพิการ บัตร cawˬ leh บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ teˇ ha pa ve aˬ le เบี้ยคนพิการ le บัตรคนจน awˬ hk'aw lo hpu 200 200 baꞈ keu piˇ ve yoˬ. Chi ve law k'o hpu yuˬ g'a ve yoˬ mehˍ le. Chaw 18 nyi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui บัตรคนจน cawˬ ve le chaw teˇ hpaˍ naˉ le, baꞈ hk'oꞈ hpiˇ ka kaꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a k'awꞈ hpehꞈ ve naˉ le, chi ve le 200 baꞈ le loꞈ la ve yoˬ le. 12000 pa hk'a gaˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. 12000 pa hk'a gaˬ le, 100 pa ve 200 200 ve naˉ le, 12000 pa hk'a gaˬ k'awꞈ caˉ g'a k'ai ve ceˇ le. Chi ve kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e te aˉ leh le, baꞈ hk'oꞈ cawˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, 10000 baꞈ ve chi kaꞈ le, ce yaˇ ve teˇ moˍ awˉ lawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Ce yaˇ ve teˇ moˍ maˇ g'a heꞈ ve naˉ le, 10 ha pa 22 nyi awˬ hk'aw lo law k'o le, baꞈ hk'oꞈ cawˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ peuˬ laˇ htaˇ le, maˇ g'a ve ce yaˇ ve teˇ moˍ law k'o le, 22 nyi 10 ha pa awˬ hk'aw lo le 10000 baꞈ hpu baꞈ k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'oꞈ hpiˇ ka teˇ hpaˍ kaꞈ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o, nawˬ hui le maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le, aˬ ma te hpu loꞈ la maˇ g'a ve, aˬ ma pa haˉ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ haꞈ caˍ chehˇ nyi mehˍ le. 22 nyi 10 ha pa htaˇ le, ce yaˇ ve teˇ moˍ htaꞈ le awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ oˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 10 ha pa kaꞈ le, nawˬ le laˇ htaˇ ba hpu keu laˇ maˇ g'a heꞈ law k'o, 11 ha pa kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ keu laˇ heꞈ ceˇ. 22 nyi htaˇ peuˬ aˉ leh awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ law k'o le, 22 nyi 12 ha pa ceˇ le. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ kaꞈ nawˬ hui le hpu keu maˇ g'a heꞈ ve law k'o, maˇ huˉ oˇ ve tehꞈ shawˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui leh le, nawˬ hui leh maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, haꞈ caˍ chehˇ nyi le. Aˬ htoꞈ ma k'aˇ ve le, k'aˇ kuiˬ cha kuiˬ cawˬ ve law k'o, haꞈ gu baꞈ le. Awˬ lawn k'o, hpu 10000 baꞈ g'a ve chi kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh awˬ hpfuhˇ cawˬ jaˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ hpfuhˇ cawˬ jaˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hk'aˆ taˆ la ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ g'aˇ hteꞈ hk'aˆ taˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ 10000 baꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ yehˇ le. Hk'e te leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นกระท้อน chi kaꞈ ไต้หวัน mvuhˇmiˬ awˬ yaꞈ nyi gaˬ la-oˬ ceˇ le. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ laiˉ kaꞈ hoˆ baˬ ve law mehˍ le. Yaꞈ nyi ไต้หวัน mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui kaꞈ meuˇ maiˍ le, kaꞈ meuˇ maiˍ hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ loꞈ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kaꞈ meuˇ maiˍ kaꞈ iˉ kaˆ le, naˍ hkeˍ k'o a ceh ceh taˆ la gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ hiˉ naˍ liꞈ hpaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le kaꞈ meuˇ maiˍ kaꞈ iˉ kaˆ gaˬ la-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, ถนนจรัญประเทศ hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ loꞈ la-oˬ ceˇ le. Laiˉ kaꞈ iˉ kaˆ loꞈ la-oˬ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faꞈ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ chi teˇ hpaˍ lehˬ le, maˇ peuˬ taˍ heꞈ law mehˍ. Hk'e te leh le, ถนนช้างคลาน teˇ taw hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ laˬ-oˬ ceˇ mehˍ le, iˉ kaˆ laˬ-oˬ ceˇ mehˍ. Laiˉ hpawˇ le kaꞈ loˇ kaꞈ loꞈ la-oˬ ceˇ le. A lo, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ loꞈ la-oˬ law mehˍ le. Naiˉ ba saˇ hpawˇ kaꞈ loꞈ la-oˬ le naˍ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ poˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ le g'aˇ hteꞈ taˆ chehˇ heꞈ law mehˍ. Yaꞈ la ve maˇ heˆ law mehˍ le, g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ heꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ le 9 naˍ liꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ hk'aˬ hk'e maꞈ taˆ ve teˇ hkui law nyi aˉ shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ hk'aˬ hk'e maꞈ k'awꞈ taˆ la-oˬ ve naˉ le. Yaꞈ sheh htaˇ 8 naˍ liꞈ htaˇ law k'o, 4 meˆ 55 gaˬ-oˬ ve mehˍ le. 4 meˆ 55 gaˬ-oˬ mehˍ. Hk'e k'o le, chi teˇ hkui ช้างคลาน naiˉ ba saˇ hpawˇ iˉ kaˆ maˇ gaˬ la heꞈ ceˇ le. Chi teˇ hkui maˇ gaˬ la heꞈ ceˇ mehˍ le. ช้างคลาน naiˉ ba saˇ hpawˇ maˇ gaˬ la heꞈ ceˇ. Hk'e k'o le, ซึ่งอยู่โรงพยาบาลแม่และเด็ก hpawˇ kaꞈ le iˉ kaˆ maˇ gaˬ la heꞈ ceˇ le. Chi teˇ hkui maˇ gaˬ la heꞈ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le gu hehˇ a loˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, ngaˬ hui ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ gaˬ la tuˬ yoˬ mehˍ le. Gaˬ la tuˬ yoˬ. Ceˇ haiˉ hpawˇ ve chaw kaꞈ le hk'a dehꞈ gu hehˇ a mehˍ. Hk'e k'o a loˬ, chi teˇ tcuhˉ Facebook hpawˇ sa taˇ haꞈ yuˬ ve kaꞈ le, a loˬ nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ suh ve le, yaˇ ehˉ le yaˇ 20 g'aˇ loꞈ meh hk'aw caˇ leh aˬ miˍ chiˇ pehˍ suh ve awˬ ha tiˉ keu ve htaꞈ pa taw awˬ pa awˬ e haw ve yaˇ yuˬ k'awꞈ la ve a loˬ, mehˆ g'uiˬ tawˆ jaˇ le. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ ta te leh le, yaˇ ehˉ suh ve 20 g'aˇ leh saˍ laꞈ hkuˆ shehˆ g'aˇ htaꞈ le, jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ chaw suh htaˇ law k'o iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ feu ve ceˇ le. A loˬ le, nyi ma luˬ lawˬ lawˬ le sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve kaꞈ le, cawˇ lawꞈ keu lawꞈ e nyi mehˍ, nyi jaˇ e law k'o nyi ma awˬ g'aˇ nyuˇ la law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e k'o le, a loˬ, nyi a ve teˇ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'aˬ hk'e ma k'awꞈ taˆ tuˬ le naˍ le. Iˉ kaˆ hk'aˬ hk'e ma k'awꞈ taˆ la tuˬ naˍ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ le teˇ hkui law nyi aˉ haˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, chi teˇ hkui hk'aw mehˉ kaꞈ g'aw k'ai shaˍ. Na tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law k'o na laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui 939 g'aˇ na chehˇ lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ awˬ ceˇ le. Awˬ viˉ paˍ Caˬ mvuh Sai Sai le, miˇ niˇ van kaꞈ le, Caˬ heh Caˬ mvuh, yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ le, awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do k'oˆ leh laˬ awˬ ceˇ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ a ceˇ Suˍ raˇ hpon kaꞈ le, Caˬ sawˉ kaꞈ le, AS Laˇ hu aˉ hpehꞈ, Cam sawˍ kaꞈ le, yaꞈ nyi kaꞈ hoꞈ hkiˬ liˇ maiˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ laˬ ve ceˇ le. Awˇ kaꞈ le ngaˬ pi kaꞈ, yaꞈ nyi kaꞈ ceˇ maiˍ viˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ a ceˇ le. Chon hpu kaꞈ le, An hpawn, Hpawn pra hpa, Caˬ tehꞈ, An hk'a na, pra siˍ tiˇ, Saˍ vaˇ ni, Miˉ miˉ kaꞈ le, Naˉ htaˇ hpaˆ kaꞈ le, Maˇ liˇ, Di Heˇ, Na haˉ caꞈ g'uiˬ le, Pa ra lo kaꞈ kaˇ daꞈ ceˇ, Suˍ raˇ hpon kaꞈ le, Caˬ mvuh kaꞈ Hpe ni kaꞈ le mawˬ ceˇ, Htiˆ ta kaꞈ le, Hpi hpi kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Paˍ tiꞈ caˍ faˆ kaꞈ le nyi ma suhˍ awˬ ha piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e te leh le Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ yaꞈ sheh htaˇ 1800 g'aˇ taˆ laˇ ve yoˬ le. 1800 g'aˇ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve, nawˬ hk'e oˇ ceˬ daˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, awˬ na hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'o cawˬ hawˇ ceˇ maiˍ naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ lehˬ le g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la ve yoˬ. Nawˬ ve iˉ kaˆ cawˬ hawˇ yaꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ceˇ. Mehˇ coˇ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Iˉ kaˆ mehˇ coˇ hk'a gaˬ htuꞈ gaˬ la hehˉ leh a ceˇ maˇ gaˬ le mehˇ coˇ saˍ sai chaw maˇ gaˬ la mehˍ le. Nawˬ hawˬ hkuiˬ mehˇ ku a le iˉ kaˆ piꞈ ce laˇ ve maˇ heˆ law k'o, chaw teˇ taw tuˉ k'o maˇ gaˬ la le. Hk'e k'o le hkuiˬ mehˇ ku iˉ kaˆ maˇ piꞈ mehˍ. Sa taˇ maˇ heˆ heˆ ve taˇ hpehˇ le. Hkuiˬ mehˇ ngaˆ kaꞈ iˉ kaˆ taw ve maˇ piꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ biˇ leh biˇ siˆ yaꞈ la ve ceˇ le. Hkuiˬ mehˇ ngaˆ hpawˇ naˉ le. Nawˬ hk'e oˇ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Yaꞈ nyi hoꞈ puiˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. Laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve feu laˇ chehˇ ve kaꞈ, laiˉ g'aˇ le g'aˇ hteꞈ hto laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Comment kaꞈ g'aw gaˇ ve liꞈ kaꞈ a tcuhˉ bvuhꞈ laˇ, kaꞈ tuˉ tiˉ taˇ peꞈ laˇ le. อาจารย์วิโรจน์ le paˍ yiˍ k'oˆ leh อาจารย์ครับ ผมไม่มีบัตรคนจน ceˇ. Yawˇ บัตรคนจน maˇ cawˬ ve ceˇ le. Hk'aˬ hk'e leh liꞈ g'aw chehˇ a ve kaꞈ k'awꞈ mehˇ ve k'oˆ ve chi mehˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le g'aw chehˇ a ve yaꞈ sheh htaˇ hk'aˬ hpaw yoˬ leh. A lo, chi kaꞈ te puiˉ jaˇ. Yawˇ บัตรคนจน maˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le ceˇ. แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน maˇ taˉ ve law k'o le, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ le chi teˇ ha pa 10 ha pa awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ le. Hpu 10000 baꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o sa taˇ hk'a dehꞈ law na mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, hpu 10000 baꞈ maˇ g'a heˆ ve chaw teˇ hpaˍ, บัตรคนจน maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'aˬ hk'e leh chi teˇ hkui kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ. Nawˬ hk'e ce daˇ awˬ ceˇ yoˬ leh a, hto yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le. Ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw iˉ kaˆ biˇ peuˬ yoˬ hehˉ mehˍ. แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo te keu a ve ceˇ. G'a law a ve le chi teˇ hkui แอปทางรัฐ awˬ hk'aw lo te keu g'a oˬ ve chaw teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ kaꞈ nyiˇ law, jawˇmawˇ kaꞈ nyiˇ law g'a ve laˇ ceˇ. Chaw mawˇ kaꞈ chaw mawˇ laˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le naˉ le, ห้วยผึ้ง hpawˇ, ห้วยผึ้ง hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. ห้วยผึ้ง hpawˇ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Sa taˇ bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ ve g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. K'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ hk'aˬ ma taˆ ve htaꞈ law nyi chehˇ ve le. Po hto, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ le, yaꞈ sheh htaˇ suhˍ na hti g'uˇ suhˍ naˉ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tehˆ kuiˬ สภานวรัฐ awˬ hawˉ hpawˇ naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ taˆ la ve awˇ meˆ hkawꞈ chi sehˆ gaˬ-oˬ ceˇ le. 8 เซนติเมตร hk'e k'awꞈ taˆ la ve law ceˇ. Peuˬ laˇ ve 8 naˍ riˍ ve awˬ hk'aw lo Le, hk'e k'o naˍ piˇ g'uiˬ iˉ kaˆ yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˇ mehˆ hkawꞈ chi sehˆ taˆ la-oˬ ceˇ mehˍ le. G'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ ve yawˇ e ve maˇ heˆ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, sa teꞈ taˍ leh le, sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ gu hehˇ gu faˍ mehˍ le. Hello. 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 Eˬ, a viˉ ma. Dawˇ nawˇ chehˇ ve. Eˬ, dawˇ nawˇ chehˇ-oˬ. Hk'aˬ hk'e le nawˬ hui geh-oˬ? A viˉ ma geh-oˬ, mvuhˇ shehˍ maˇ laˬ-oˬ ma, ha pa teˇ maˬ gaˬ gaˬ la-oˬ. Oˬ, ha pa teˇ maˬ gaˬ ve. Oˬ, po hto, chaw htaiˇ miˬguiˬ paˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ nyi teˇ nyi kaꞈ a viˉ ma iˉ kaˆ k'awꞈ htuꞈ ve ceˇ ma kaꞈ teˇ pawˆ. A loˬ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ-oˬ law, iˉ kaˆ hk'aw hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh k'oˆ ma. Eˬ, nawˬ hui htaˇ mvuhˇ miˬ paˇ leh lawˇ mvuhˇ miˬ paˇ-oˬ, chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law ma. Yoˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve k'oˆ yaˇ. A viˉ ma geh-oˬ, chi deu kaꞈ kaꞈ maˇ laˬ, deu kaꞈ teˇ hkui kaꞈ maˇ laˬ. Yoˬ laˇ. Eˬ, maˇ laˬ, chi teˇ hkui mvuhˇ miˬ guˇ jaˇ. Oˬ, yoˬ laˇ. Oˬ, chaw paˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh a mehˍ le. Chi teˇ hkui a viˉ ma geh-oˬ, a viˉ ma geh-oˬ kaˆ laˇ-oˬ. Oˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, iˉ kaˆ maˇ htuꞈ ve daꞈ ve yoˬ chaw paˇ-oˬ, iˉ kaˆ htuꞈ ve. A loˬ, hk'a cawˇ-e heh tehꞈ ve cawˬ k'awꞈ paˇ-oˬ. Laˇ hoꞈ yaˇ kaꞈ le. Yoˬ, yoˬ, hk'a cawˇ heh tehꞈ ve. Maˇ heˆ, a nyi, a shu htaˇ oˇ a viˉ ma hpu baꞈ piˇ oˇ ve piˇ naˍ maˇ piˇ naˍ te na nyi chehˇ ve ma. Oˬ, nuˇ hpawˇ laˇ, a naˉ ma piˇ peuˬ-oˬ, nuˇ hpawˇ le, a suhˉ htaˇ nawˇ k'ai leh, teˇ yehˬ ve nyiˇ hinˉ nyiˇ hinˉ piˇ-a ve le, teˇ yehˬ ve nyiˇ hinˉ, eˬ, nyiˇ hinˉ nyiˇ hinˉ hk'e te leh, bon yehˬ kaꞈ shehˆ hinˉ piˇ-a ve le hk'e te leh, ceˇ caoˬ saˍ laꞈ kaꞈ piˇ-a ve. Piˇ-a ve. A viˉ paˍ awˬ pon kaꞈ piˇ-a laˇ. Eˬ, piˇ-a ve hk'e te leh nuˇ oˇ ve paw lonˉ miˬ paˆ teꞈ, awˬ miˇ ma miˬ paˆ teꞈ, hpawˇ mawˇ miˬ paˆ teꞈ pehˍ-a ve kaꞈ piˇ-a ve, oˇ ve kaꞈ nyiˇ hinˉ baꞈ.